Laporan pihak kerajaan menyatakan per hari Minggu kemarin ada 7 pasien positif COVID-19 di Arab Saudi. Akibat wabah global virus corona, Arab Saudi menghentikan ibadah umroh bagi jamaah luar negeri maupun penduduk lokal. نهديها بحمد الله وعونه وله الحمد لله الشكر. نفرحكم ونفرح جميع الناس ونفرح جميع العالم بأن الإمارات بإذن الله قادرة على أن تتقدم في جميع مجالاتها. اليوم الفرحة في منطقة نايف، المنطقة التي كانت من المناطق الموضوع، ها هي اليوم صفر بإذن الله، بإذن أرحم الراحمين ورحمة الله. الحمد لله الشكر. اليوم الفرحة عند الشعب، عند الناس، عند الجميع. سيارات البلدية، سيارات المطافي، سيارات الإسعاف، سيارات الشرطة، جميعها شاركت المسيرة الضخمة بإذن الله. شكرا لكم، شكرا للجميع. اللهم لك الحمد، اللهم يديم الصحة والعافية على الإمارات وعلى جميع سائر بلدان العالم يا رب العالمين. ها هم الشعب فرحانين من جميع الجنسيات، جميع الجنسيات تقريبا موجودة. ها هي لا توصف والله بالآلاف، بل مئات الآلاف في شارعنا. كيف تعرف؟ خلي زميلك يطلع ويسوي الحركة. خالد تفضل بالله معلش. شوف تفضل. حرصنا على تعقيم الحرم 10 مرات يوميا قبل كل صلاة وبعد كل صلاة من الحواجز والاحترازات الكعبة المشرفة ولمقام إبراهيم، وأيضا الحرص على صحة الناس من مثل رفع السجاد، من تباعد بين المصلين، لأن التقارب بين المصلين سنة، والتقارب قد يؤدي إلى مفسدة، ودرء المفاسد مقدم على جلب المصالح. أيضا اليوم ولله الحمد والمنة دشنا جهاز لتعقيم الكعبة المشرفة، وهذا قمة ما وصلت إليه المحترزات العالية ولله الحمد والمنة. كذلك اليوم ولله الحمد والمنة دشنا هذه الكاميرات الحرارية التي تفحص على داخل الحرمين الشريفين من عند الأبواب، وبمجرد أن يكون عند الشخص اشتباه فإنه يتبين من خلال هذا الجهاز ويرجع. كما أنني أبشر وأطمئن أنها إن شاء الله أيام تنكشف الغمة عن هذه الأمة، ونعود إلى الحرمين للطواف وللسعي وللصلاة في الروضة الشريفة والسلام على المصطفى عليه الصلاة والسلام، وتعود الأمور كما كانت. فدولتنا أحرص منا على صحتنا وعلى إيجاد البيئة الآمنة السليمة الصحية، ونحن ولله الحمد والمنة قد شهدنا هذه الجائحة من أول أولوياتها يوم كانت الأيام شوي عصيبة. اليوم ولله الحمد والمنة نبشر ونتفائل، ومع هذا لا نستعجل في عدم القيود أو التحرر من التقيد واللزوم الإجراءات الاحترازية، لكن يجب أن نحتاط. ونحن ولله الحمد والمنة مبشرون مقبلون على مرحلة زاهية، فليؤمن المسلمون وليبشروا وهم إلى خير، ويكثروا من الدعاء لولاة أمرنا حفظهم الله الذين يشرفون بخدمة الحرمين الشريفين وبخدمة مرتاديهما، ولا أبالغ إذا قلت إن صحتنا عندهم أولى اهتماماتهم حفظهم الله. شكر الله للعربية ولجميع الزملاء في وسائل الإعلام مشاركتهم الرئاسة في إبراز هذه الجهود المباركة التي هي في الحقيقة مأثرة من مآثر هذه القيادة ومكرمة من مكارمهم، مفخرة من مفاخر هذه البلاد المباركة التي شرفها الله منذ تأسيسها على يد الملك عبد العزيز، وهي تشرف بخدمة الحرمين الشريفين إلى هذا العهد. Dan pemirsa, kita lanjutkan lagi informasi di kabar siang. Masjidil Haram di Mekah dan Masjid Nabawi di Madinah saat ini sudah bisa digunakan jamaah untuk sholat. Pekan lalu kedua masjid tersebut sempat ditutup untuk disterilisasi.
Pasca sterilisasi, kedua masjid telah dibuka kembali untuk ibadah sejak hari Jumat yang lalu. Penutupan dan sterilisasi masjid untuk mencegah meluasnya wabah COVID-19 di Arab Saudi. Laporan pihak kerajaan menyatakan per hari Minggu kemarin ada 7 pasien positif COVID-19 di Arab Saudi. Akibat wabah global virus corona, Arab Saudi menghentikan ibadah umroh bagi jemaah luar negeri maupun penduduk lokal. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم ارزقنا حبك وحب من أحبك وحب ما يقربنا إلى حبك. Untuk mengetahui bagaimana kondisi terbaru saat ini di Masjidil Haram di Mekah, Arab Saudi, kita sudah terhubung bersama Ali Yusron Mukimin, warga negara Indonesia yang tinggal di Mekah, Arab Saudi. Assalamualaikum Pak Ali. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Mungkin bisa diceritakan kepada kami, digambarkan mengenai kondisi terbaru di sana setelah dibukanya lagi Masjidil Haram untuk kegiatan sholat. Umroh berarti belum ya Pak ya? Ya. Nah, untuk suasana pagi hari ini kondisinya masih sangat sepi ya pagi hari ini, dan untuk orang-orang yang tawaf ya, jamaah yang tawaf itu hanya yang non umroh aja. Bagi yang umroh sampai saat ini belum bisa untuk melaksanakan ibadah umrohnya. Adapun jamaah yang tawaf di pelataran tawaf, di pelataran Ka'bah itu hanya dibuka sebentar-sebentar saja, yaitu seperti 1 jam sebelum subuh akan dibuka kurang lebih 10 menit sampai setengah jam, lalu ditutup kembali, akan dibuka lagi nanti 1 jam sebelum sholat zuhur. Itu maka kalau kita lihat di layar televisiun di area tawaf yang di dekat Ka'bah itu hanya jumlahnya sedikit sekali. Kenapa? Karena dibatasi. Adapun yang di lantai 1, lantai 2, lantai 3 ya, itu alhamdulillah ya cukup banyak gitu yang tawaf. Dan untuk sampai saat ini bagi yang melaksanakan umroh ya, bagi yang orang yang sudah ambil miqat umroh sampai saat ini belum bisa diperkenankan untuk melaksanakan ibadah umroh, masih kondisinya masih tertutup ya. Jadi bagi jamaah yang pakai kain ihram yang mendekat ke Masjidil Haram akan ditolak kembali. Dan yang sangat menarik sekarang di pintu-pintu masuk Masjidil Haram itu sudah dipagari, dikasih pagar besi, pagar plastik, bahkan di pinggir-pinggir halaman juga dikasih pagar besi juga, dan dijaga ketat oleh aparat kepolisian dan tentara gitu. Ya. Ya, lalu untuk jamaah sendiri yang akan masuk ke dalam masjid, apakah ada pemeriksaan khusus yang dilakukan? Dan untuk saat ini kondisinya memang sangat ketat. Setiap orang masuk akan diperiksa secara detail, periksa semuanya. Baik itu laki-laki maupun perempuan, baik itu jemaah umrah maupun bukan jemaah umrah, seperti saya ini. Nah, itu akan diperiksa. Dan setiap masuk ke dalam itu sekarang selalu diawasi. Bahkan orang yang pakai kamera juga sekarang ya sangat diawasi ya. Untuk saat ini belum diperbolehkan. Adapun orang-orang yang teman-teman yang mengambil video di dalam itu hanya sebatas pakai HP aja atau sebentar-sebentar aja gitu. Ya. Ya, Pak Ali, untuk penegasan saja, artinya saat ini Masjidil Haram dibuka hanya untuk kegiatan sholat dan tawaf sunnah saja. Untuk sa'i berarti tidak ada di jalur sa'i itu memang kosong begitu saat ini. Ya. Untuk sa'i tidak bisa ditutup total. Dan untuk kegiatan ibadah saat ini hanya untuk ibadah sholat aja dan untuk tawaf sunnah aja, ya, tawaf sunnah aja yang pakaian biasa. Nggak ada orang yang tawaf pakaian ihram, nggak ada. Karena untuk umrah memang tidak bisa sekarang, belum diperbolehkan untuk. Nah gitu. Jadi orang-orang banyak yang menangis pada saat sudah berpakaian ihram, sekali mendekat pagar masjid sudah ditolak. Banyak orang yang menangis, banyak orang yang protes, banyak orang yang marah. Nah, gitu. Sedangkan untuk yang sholat aja ke dalam sekarang ini dibatasi juga. Nggak semua orang-orang yang ada di halaman masjid itu bisa masuk ke dalam masjid. Tidak. Itu hanya dibatasi, dibuka 10 menit, dibuka 10 menit, ditutup 1 jam. Nanti 1 jam kemudian dibuka. Nanti setelah itu dibuka, ditutup lagi gitu. Jadi nggak semua di halaman masjid itu hanya diberi jalan-jalan kecil aja. Gitu. Nggak semua pintu terbuka lebar, tidak. Hanya beberapa pintu aja yang terbuka. Iya. Kalau untuk di luar pelataran masjidnya sendiri seperti apa? Di gambaran umum di kota Mekahnya,
Apakah ada perubahan yang benar-benar terlihat di sana mengenai kondisi saat ini? Kalau kondisi saat ini atau suasana saat ini ya sangat sepi sekali ya. Sangat sepi sekali kalau di halaman Masjidil Haram untuk saat ini maksud saya. Ini sekarang jam 8:30 waktu Arab Saudi. Di halaman masjid itu ramainya pada saat menjelang sholat aja. Nah, untuk saat seperti ini sepi sekali, yang ada malah yang banyak hanya polisi sama tentara. Adapun orang yang jalan, yang sholat itu sangat sepi sekali gitu. Ya. Kalau untuk informasi, kabarnya ada 7 orang yang positif corona di Arab Saudi, itu berada di kota apa? Mungkin ada informasinya dari Pak Ali. Nah, ya kalau itu memang di sini banyak orang yang tidak tahu karena hal-hal seperti itu di sini memang sifatnya rahasia gitu, nggak disebarkan gitu. Karena untuk mengantisipasi kondisi jemaah yang di sini, artinya agar orang yang tinggal di sini nggak semakin takut gitu. Ya, itu bagus. Ya. Baik, terima kasih Pak Ali Yusran sudah berbagi informasi bersama kami di Kabar Siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.